Prezidente Repúblika konkorda integra intelijénsia artifisiál iha ensinu-aprendizajen. Kuarta ne'e Prezidente Repúblika partisipa semináriu internasionál kona-ba kriatividade intelijénsia artifisiál ne'ebé mak hala'o iha Dili Institute of Technology. Iha okaziaun ne'e, Xefe Estadu José Ramos Horta sai mós oradór ho peritu internasionál balun, hodi ko'alia kona-ba utilizasaun intelijénsia artifisiál iha prosesu aprendizajen. Horta hateten, ohin loron iha ona sékulu 21 ho teknolojia avansadu tebes, tanba ne'e presiza integra mós intelijénsia artifisiál iha kurríkulu no fakuldade foun ruma iha prosesu aprendizajen. Klaru, buat sira hotu tenke kurríkulu, tenke fakuldade foun ba área ne'e, ne'e. I ha'u haree de'it, ha'u admira, be ha'u haree infraestrutura di'ak loos, kapás, ne'e universidade modernu sira. Kleur mak la mai, i ha'u admira. Di'ak ba IT, information technology, sei di'ak ba AI, sei di'ak ba buat hotu-hotu iha área ne'ebé ohin sékulu 21, Timor tenke forte, tenke dezenvolve. Ita tama ASEAN, país sira ASEAN, liuliu iha Singapura, Tailándia, Malázia, Indonézia, avansadu tebetebes. Ekonomia mundiál, AI. AI fó oportunidades. Oportunidade boot para bele estuda, bele dezenvolve Timor liután. Reitór DIT mós konkorda atu integra intelijénsia artifisiál iha kurríkulu, hodi bele hanorin estudante sira oinsá atu utiliza AI ho responsabilidade. Ha'u hanoin ida-ne'e importante, ita bele integra iha kurríkulu. Só ke ita tenke hanorin mai ita-nia estudante sira oinsá mak utiliza AI ne'e ho responsavel. Porque ita labele utiliza AI para hanesan ohin dehan ita-nia partner, entaun ita hotu-hotu hanesan ita haruka AI mak halo hotu. Entaun ita-nia funsaun nu'udar umanu ne'e labele tulun ita. Maibé ita husu AI nia tulun para bazeia ba ideias ne'e tenke mai husi ita. AI bele tulun ita elabora buat ruma bazeia ba ita-nia ideias orijen ne'ebé maka mai husi ita. Intelijénsia artifisiál bele ajuda ema seluk nia produtividade no poupa tempu hodi analiza dadus ne'ebé mak ho lais, maibé presiza uza mós ho responsabilidade, tanba intelijénsia artifisiál iha vantajen no dezvantajen. Ekipa kobertura, GMN.